bakunzi ba CANAAN TV, numunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Ndaguhimbaza muremyi w'ijuru n'isi, wowe uvyagiye ahera cyane, nifatanije n'ivyaremwe vyose n'abaremwe badahengeshanya kugushima no kugushimagiza no gushira hejuru izina ryawe. Urabibereye Mana, urabibereye ko ni wewe. Oh, haleluya. Waremye isi n'ijuru, rema abantu mu ishusho ryawe. Mwami Imana, uturema udukunda kandi ufitiye imigabo n'imigambi myiza, kandi mukunzi mwiza, ni wewe utubereye maso buri munsi. Nico gituma nk'abana bawe dukwiye guhora tugushima uko bukeye nuko bwije. Rero nyaguhoraho akira amashimwe adodubiza mu mutima wanje. Urabereye, urakwiriye kuririmbirwa, urakwiriye gutazigwa, urakwiriye gutambirwa, kuko uri Imana, uri Imana iri hejuru ya byose, uri Imana iganje byose. Nta na kimwe cyari mu gitaremwe nawe, nta kiriho kitariho ku bwawe Mwami Imana. Ibiriho byose biriho ku bwawe, natwe turiho ku bwawe, ngo tugushime kandi tugukorere. Ushimagizwe kandi wubahwe muri byose na hose, mu izina rya Kristo Yesu nsenze nizeye kubyumvise, amen, amen. Ijambo rero Imana impaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo rivuga ngo hwekerera imbere y'Uhoraho ntazokumara amazi. Haleluya. Hwekerera imbere y'Uhoraho. Haleluya. Witandukanye n'ibibi, ariko unezerwe kuba muri presence y'Imana, unezerererwe kubana n'Imana. Haleluya, haleluya. Ibikugoye izobihindura. Amen. Izoguha kuririmba, izoguha gutazira, izoguha gushima. Haleluya, kubera watebanye nayo. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Zakariya igice n'icambere. Turasoma kuva ku murongo wa Zakariya n'igice ca kabiri, turasoma kuva ku murongo w'10 dushikane ku w'13. Ririmba unezerwe yewe mukobwa w'i Siyoni, raba ndaje ngo ngerere hagati muri wewe, niko Uhoraho avuze. Kuri uwo munsi amahanga menshi azokwifatanya n'Uhoraho, bacike abantu banje, nanje nzogerera hagati muri wewe, nawe uzomenya yuko Uhoraho nyene ingabo yakuntumyeko. Maze Uhoraho azohindura ibuyuda habe umugabane wiwe wo mu gihugu cera, kandi azokongera kwirobanurira Yerusalemu. Nimuhwekerere imbere y'Uhoraho yemwe abafise umubiri mwese, kuko abyutse abaherahiwe. Amen. Iri jambo riraryoshe, risa nuko Imana iriko irakora isezerano n'abantu batebana nayo. Haleluya. Abantu banezerererwa kuba muri presence y'Imana, abantu banezererwa kuririmbira Imana, abantu banezererwa gutazira Imana, abantu banezererwa gushira icubahiro c'Imana hejuru. Haleluya. Nukuri barahiriwe. Ngo uririmba unezerwe yewe mukobwa w'i Siyoni. Ndakubwira nawe ngo wewe Mariya, we Marita, yewe Yohana, yewe Yakobo, ririmba. Haleluya. Ririmba unezererwe Uhoraho. Haleluya, haleluya. Ikikubera inyungu, ikikubera umunezero, ikikubera mbega igiki icy'agaciro gusumba ibindi bintu byose, ushira Imana imbere, uyihimbaze n'umutima wawe n'ubwenge bwawe n'inkomezi zawe zose, uhicubahira Imana ukuvyutse, ukutashe, ukuronsa akanya. Haleluya. Aho uri hose uguma uri kurayihimbaza. Amen. Mbega murazi yuko hari aho umuntu avuga ati none umuntu yohimbaza Imana umwanya wose gute? Byoshoboka? Urazi ko ushobora kuba uri uranakora ukumva hari akaririmbo kariko karadodubiza muri wewe, ukumva uti oh Mana uri inkuru Mana, uri inkuru Mana, uri inkuru we, uri inkuru Mana, uri inkuru Mana, uri inkuru. Imirimo y'amaboko yawe irahebuje, uri inkuru Mana, uri inkuru. Ukuguma wumva uturirimbo, kandi utanguye kuririmba wumva n'utundi duseseka. Haleluya. Ukumva amashimwe mu mutima wawe, ariko vyose biva ingene wahaye agaciro iyo Mana.
haleluya, kandi ukamenya inyungu uronka muri yo, haleluya. Urumva ngo uririmba unezerwe yewe mukobwa w'Isiyoni, ndaba ndaje ngo ngerere hagati muri wewe, niko Uhoraho avuze. Urumva Imana kumva iri kuravuga ngo ndagomba kugerera muri wewe, ndagomba kugerera mu rugo rwawe, ndagomba kurubamo, haleluya. Ariko byose biva ku nyifato yawe nanje, haleluya. Hari igihe by'ukuri twirukana Imana, hari igihe twirukana Imana iyo dukora ibyaha, iyo dukora ibyankwa n'Imana tuko turayirukana. Ariko igihe cyose dukora ibyiza tunezerererwa Imana, haleluya, Imana iramanuka. Kuko ijambo ryayo rivuga ngo Imana ngo yibera mu mashimwe y'abana bayo. Amashimwe nayo naya nukuyitazira, haleluya. Wakoze Mana, uragahezagirwa Mana, wangiriye neza Mana, wambyuye amahoro Mana, haleluya. Wampaye icyo fungura Mana, oh haleluya. Wampaye aho ndara, uko arabatagira aho barara, wampaye icyo mfungura, arabagira itagira icyo bafungura, wampaye amagara meza, hari abaryamye bari ku musego, ugahicubahira Imana, haleluya. Oh mu byo yagukoreye muri detaye witanto, haleluya. Ariko arizo zikomeye. Kenshi abantu haraho wumva umuntu ngo Mana ndagushima, wampaye visa Mana, wagize neza, urumva. Ariko Imana yaraba ingene utanashima ku buzima ufise, Imana igatangara. Burya ishimwe rya mbere dukwiye kugira nuko uburiho uhema umwuka w'abazima, kuko n'ibyo bindi ntiwo bironka utariho, ntiwo bironka utariho. Rero abantu bahimbaza Imana n'imitima yabo yose n'ubwenge bwabo bwose, batuma Imana iza kugerera muri bo, haleluya. Batuma urugo ruhimbaza Imana, urugo rukunda Imana, Imana iraza ikagerera muri urwo rugo. Akazi bahamagara Imana bakayiha ikibanza cya mbere, Imana iraza ikagerera muri ako kazi. Mana dufashe, Mana dufashe, tugire inyota, tugire inzara y'ukugutumira mu byacu, haleluya, haleluya. Igicaniro, dore ducanira igicaniro mu kazi dukora, mu ngo tubayemo, mu mitima yacu, haleluya, kigume kiriko kiradudubiza. Imana ikizi kagerera aho hantu hari amashimwe, haleluya. Kuko ngo Imana ngo yibera hagati mu mashimwe y'abana bayo, haleluya. Ngo ngerere hagati muri wewe, niko Uhoraho avuze. Ngo kuko uwo munsi amahanga menshi azokwifatanya n'Uhoraho bacike abantu banje, nanjye nzogerera hagati muri wewe, nawe uzomenya yuko Uhoraho nyene ingabo yakuntumyeko. Urumva Imana abantu bazobimenya. Mbega murazi ko ahantu haba Imana haramenyekana, ahantu hari Imana haba umugisha. Kuko haraho twihenda, haba amahoro, haba ibyiza Imana iri, haba umunezero. Nta kujyanisha zamenye kuba ahantu haba Imana. Hari ibintu bitabaho kuko Imana iragusesekariza. Kandi ahantu hari Imana abantu baranyugwa, abantu barakundana, haba ubumwe, haba ubumwe. Ukabona umugabo n'umugore barajyana, hama bwacu mu gitondo bakaja gusenga. Oya, Imana ntibihari ahantu, ntibihari. Hari aho rero twihenda. Imana iba ahantu hari amashimwe, amashimwe ahamagara Imana, gutazira Imana bihamagara Imana, haleluya, bihamagara Imana, ubumwe buhamagara Imana, haleluya. Ngo maze Uhoraho azohindura i Buyuda habe umugabane wiwe wo mu gihugu cera, kandi azokongera kwirobanurira Yerusalemu, haleluya. Birashoboka ko Imana umuntu ashaka kuba kure yayo, birashoboka. Hari ibihe bishaka kugutwara kure, ariko nagira nkubwire ngo garuka. Imana isubira igereri wawe,
isubire igerere mu buzima bwawe, isubire igerere mu rugo rwawe, isubire igerere mu byo ukora. Haleluya. Uyihe ikibanza kiyikwiriye, nayo ntizokumara amazi, ntizokumara amazi, kandi azokongera kwirobanurira. Umve, hashire inzu yawe Yerusalemu, hashire umutima wawe. Haleluya. Usubire igarure, usubire ugarure presence y'Imana mu vyawe. Nta kundi kuntu nako muyigarura, ni ukwihana, ukitandukanya n'ibibi, hanyuma ugasenga, ugasoma ijambo. Haleluya. Gatazira, Imana iragaruka. Haleluya. Nimuhwekerere imbere y'Uhoraho, yemwe abafise umubiri mwese. Mwavyumvise, ntiyavuze ngo yemwe wamasenze wewe, abafise umubiri bose, ngo duhwekerere imbere y'Uhoraho. Mana ndasenze ngo duhe izo mbaraga, duhe uyo mwete, duhe iryo shako, duhe iyo nyota yo guhwekerera imbere yawe. Haleluya. Adasile bosi taikole bonde tai. Ndasenze mwami. Oh, haleluya. Inzara n'inyota igwire mu bana bawe. Haleluya. Hirya no hino inzara n'inyota bigwire byo kugumana nawe, gutebana nawe, kuko ntawe watebanye nawe yatashuko. Haleluya. Bantu b'Imana, abantu batebana n'Imana ntibasa n'abadatebana nayo. Kandi uwo mutebana murasa. Ni watebana n'abantu b'imborego, uzohinduka imborego. Ni watebana n'abasambanyi, uzohinduka umusambanyi, kuko ibiganiro byabo bizogenda bihinduka ubuzima. Ni waba utebana n'abasenga, uzosenga, uzoba umusenzi. Ngo mbwira uwo mugendana, nkubwira uburiwe. Haleluya. Ni watebana n'abanyesako, uzohinduka umunyesako. Ariko ni watebana n'abakunda ijambo, uzokunda ijambo. Ni watebana n'abasenga, uzokunda gusenga. Haleluya. Nimuhwekerere imbere y'Uhoraho, yemwe abafise umubiri mwese, kuko avyutse ava hera hiwe. Haleluya. Imana iravyutse iva hera hayo, ije kukugirira neza. Haleluya. Haleluya. Ije kukugirira neza, nanje ngirire neza, kuko twatebanye nayo. Mana yanje, mwami wanje, mbega urukundo rwawe, mbega imbabazi zawe, mbega ubuntu butovugwa. Shimwa mwami Imana, ko nta na rimwe utera umugongo abaza bakugana. Abakurondera urabiyereka, abaguhamagara urabita, bagutabaza urabatabara, kuko ariko wavuze. Kandi kirushirije byose mwami, warayirahiye kutazokwigera uhemukira abagukunda n'abakurondera n'umwete. Waravuze ko bazokubona. Se compira ijambo rigashika mu mitima yacu, rigakora igikorwa wewe wifuza ko rikora mu mitima yacu, abana b'Imana tukagira inzara n'inyota nyinshi yo kwifatanya nawe. Mwami wanje, Mana yanje, ndagushimiye. Icubahiro cyose kibi cyawe, mu izina ryawe ryera, senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugire umunsi mwiza.